3 cosas que no sabes acerca del bruxismo. El bruxismo es la acción involuntaria de contraer los músculos de la masticación y esto genera apretamiento dental o rechinamiento de los dientes. Número 1, puede dar tanto en adultos como en niños. 2, puede generar dificultad en la conciliación del sueño, sueño poco reparador, insomnio y puede estar vinculado también con temas de depresión o ansiedad, ya que tiene un gran componente emocional. Y número 3, esta condición puede generar dolor de oído sin que el oído esté doliendo realmente, ya que algunas estructuras de la articulación temporomandibular están cercanas al conducto auditivo externo. Guarda este video, compártelo con esas personas que creas que puedan necesitarlo y comenta si tienes alguna duda acerca del bruxismo que te la voy a responder. Chao, chao.